Vosik achiklo niphai 22 Bomkuru arni pherangke amei kebi pon nangkok ke, nangtum aphan nangchopha pon nangkok ke, lapuson helo, pini nelitum dak press meet kebi pon nangkok ke, kedamtang pen sitame nelitum dak Jengkha Town Committee akimi nangkebi pon aputhak nelitum kroi thekthelang pu alamthe pensi nelitum pherangke amei ingni bom vangbom nelitum aphong dopiklo. Lasi pini het jong ta nelitum ladak kekroikre pu arong asar an nelitum chingrumsi kevangve dolang. Kevangji atum nonke choklem chodam, nonke hidi kome, nonke chili kapari, nonke rit kenong karhi lapuson apor amatsi chetong petpe atum dolang sitame kechetong te an atum sitame hala ke kekroikre atum arong asar anlo. Lasi laso kekroikre a-ward number alamthe abangsi nelitum pupo, kadokave angkangpi alam abang nelitum ningje dampet un-edetlo. Aphrang kachesong paphrang ora abangke angton la Jengkha Town Committee kaparlo arong asar kedo-an ke arong ongpik, thoipis tame non nelitum kachekroi lapen kachekroikre lapusonsi dokoklo. Kachekroi tang atum alam ke neli ningjelo, tame kachekroikre a-ward alamsi nelitum ningje nangkokpo. Kachekroikre ke non dak Telehor ward number 2 lapen kachekroikre dothulang ward number 10 lake Harlong Chebat. Dak la Harlong Chebat pen nangtutlok dak pini Bhenru Telehor anlo, lasi nelitum lake kroikre arong asar atum nelitum mantune penta Town Committee abang nelitum nangkroidun thekthelang pu abang nelitum aphong aphong kaningje, aphong aphong kaningje dopik khangjanglo. Lasi neli jongjung pen ladak Town Committee mate dak Municipal Board a-commissioner do-an aphan lapen a-chairman kedo atum an aphan neli jongjung pen ning ke-oi dam thangta ave, lapen alangtum aman apeng aphan neli kelangselet lapen kehijim neli thangta ave. Thoipis tame nelitum la Town Committee nangnelang lapen nelitum aphan ke nangporlo pon nangnelang pu alamthe abang alangtum klardaksi kachinisi kame. Non la commissioner kedo-an, akehai akehaipi atum an, lapen dak la Phangcho Sangho pen chairman pen tutlok nanglitum la ward number 12 nanglitum non manpeng non kedengbom non kekhibom atum aphan neli dak pini pherangke amei pen nanglitum aphan nangpachini ponlo, nelitum jongjung nanglitum aphan aman apeng nangkelangselet thangta nelitum ave. Thoipis tame labangso alam ke nanglitum klardak kachinisi keme, athe ladak nelitum mantune pen nelitum 2017, 2017 pen nelitum KRA kachesong alongsi nelitum klembom dambom vangbom. Lasi nelitum soni akemang do TVC pulo, neli kedamtang apherangke amei along ta ningje ponlo, lapen non pini along ta ningje pon nangkoklo, lapen eson dolang TVDC. TVC pu abang lake chuntanglo, lake dak local MAC pen nelitum aphan kehok alo nangpi pon anlo, lapen non TVDC abang nelitum kechunji aphan non prapjin pen Team Karbi Anglong aklangsarpo Doctor Tuliram Ronghang kevangji 2026 Jangmipo chiklo pensi nelitum aphan la TVDC abang nangkepachunji pu abangke amei amei athai athai along sitame alang mei meeting along sitame ningje ponbom. Lasi nelitum kachehok thepik, nelitum tiripi pen dak longri amei pen dak havar amei pen sitame nelitum kacherap thepik apotsi nelitum abangke Town Committee abang nelitum nangdodun thekthelang. Lasi nelitum mantune pen akar-i lapen akemang lapen nelitum keklem ponbom, nelitum kachesong ponbom abangke, council aphan nelitum chingki ponbom alamthe abangke non kechunlo apotsi nelitum ke TVDC alongsi nelitum dolang, nelitum dorde basai ramdam pu nelitum mantune penta hako ateng nelitum recho angthu nelitum akar-i aman apeng nelitum cheklem long nanglang, nelitum la cheklem, nelitum la solai along pensi nelitum ta mo PO pen abang nelitum ta Town Committee nangne pu alam nelitum pudamde, mo antan mo ephrang arlo abang nai mane tame non nelitum non pini pen abang nelitum ke nangnelang, labang nelitum Town Committee abangke nangparlo pon longlelang pusi neli dak pini pherangke amei pen abatai batai pini lethot ta ningje pachini, pherangke amei pen abatai batai pini lethot ta ningje pachini ponlo. Lasi kisuman arong asar atum ta dak nelitum pherangke amei pen mo nanglitum social media along penap penapdik pen theklong lapen langlong atum sitame nanglitum ning chibi tame. Rong asar atum vo sangtar langthek, vophu chengle tan amat, halalo ne rong asar aman apenglo, ne lalo ne apun achaklo pu abang la nanglitum chemathadam nangne. Nanglitum vo sangtar tame langthek nangji, nanglitum sitame arkli thek nangji, la neli ahin pen tame lake choro kur vangthu. Thoipis tame non nelitum Central Committee pen kejapon Dhormo Sing Teron, lapen Rupen Hanse, lapen Ojit Rongpi, lapen dak longri amei Bronson Teron convenor, lapen neli non dak longri amei along sitame neli rap chunbang si klemdunbom, lasi nelitum dak KRA along keklem alamthe tame nanglitum chimunthi pon tame lapen nanglitum chini ponsi keme. Lasi nanglitum seta arkli thek nangji lapen nanglitum la KRA kemang along ta nanglitum chinidaksi keme. Lasi Nanglitum kamatha kaita nanglitum along klardakdedet apotsi nanglitum lihi dorui, lihi damrui, damrui abang nangtum nangne. Lasi pini dak pherangke amei pen nangpachini ponlo, ilitum rong asar tong same kachepari pon alamthe lo, nanglitum la TVDC alongsi dothip nangpo, hala kekroikre abang kekroikre to, akekroi atum abang kekroilo sitame la itum akekroi atum abang pini pensi chini pame nangpo, ward number 2 pen ward number 10 abang ke. Lasi kevangjilang, lason election a-period nangsungsi, town committee election nanglelo pulote ilitum rong arlo a-campaign pe vanglongle pin aphan ta ilitum kachingvai pon nangji abang itum sodak ilitum labangso pherangke amei pen ilitum la condemn pon nangji. Lapen dothulang, ladak non neli angkrak pen karjudun long ateng pulo pulote ilitum arong asomekar sumekar aphan ta ilitum kachepare kai aphong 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 lo itum kachepare kai dokok pulote itum parepiklo, itum thanpiklo. Non town committee pen ladak Jengkha Municipal Board under pen hemso kipiji pu ahem ahum thepik pu laso akar-i laso akemang pen, nanglitum la mantune ta nanglitum la phola phuli dunri lapen itum bhul bhal dunri. Jongsi mo nanglitum jongsi labangso ahem kar-i jongsi nanglitum thepik pen nanglitum apply dundet pulote mo ladak methang methang arong asar pensi nanglitum aphan abisar thetan doji, nangtum mekar atum dak pen thurjokji. La nelitum non pini dak social media dak pherangke amei pensi nangtum aphan pachini ponlo. Apor lasi pini pen ingtonnon labangso hemso nanglitum laso town committee hem nangtum kedobom kali, lasi rong amekar atum ta pini pen nangtum chini ponnon. Lasi kapajutsi neli non dak pherangke amei pen kachiningri ponji abang ke Central Committee mate tiripi neli kachiningri ponji abang ke nelitum along nanglitum aphan ladak Jengkha Municipal Board under nelitum ahavar abang ke, nelitum havar amei abang ke Hamren si nelitum kapuri, lasi dak Hamren havar amei along ke meiphu ke Jeng Enghi lapen kongchunbang abang ke Moniram Ronghang. Lasi nanglitum la meiphu pen kongchunbang setame nanglitum aphan neli nangchohang setame nanglitum pini longri alam nanglitum akam ave pulo nelitum arju theklo, lasi pen apen adik pen nanglitum Central Committee pen nangkachingkipi pon, nangpechun pon dak aphan nanglitum Jeng Enghi pen Moniram Ronghang pen ta dak social media pen pachini ponlo, lapen lam rihing over telephone pen setame ningve pen ta pen nelitum cherap nang, nelitum nang contact po, lapen Central Committee aphan ta Dhormo Sing Teron lapen Rupen Hanse lapen Ojit Rongpi atum setame nanglitum ser korte bang kethom nelitum rong asar atum aphan pon ning nangchethe ponnon dak havar amei, Hamren havar amei aphan ta, lasi nanglitum Central Committee aphan ta nelitum ning thepik apot lasi nelitum la ward number 2 pen ward number 10 abang ke nelitum aphan pen na pen nelitum, nanglitum aphan memorandum alo nelitum nangpathai apot lasi nanglitum council along nanglitum nangpele pisi nanglitum nangklem nangpechun pivek nangji, dak pini pherangke amei pen nanglitum pen ta chiningri padi khrimlo, lasi Central Committee atum setame nelitum aphan kacherapdun abang nangji pusi nelitum pini labangso pherangke amei abutung atum aphan kachohang lapen ser korte atum pen ta nelitum chingki chevai-etlo, lasi nelitum pen na pen nelitum Diphu setame nelitum vangpo lapen nanglitum Central Committee pen ta nangchetongpo lapen dak havar amei meiphu kongchunbang tame nanglitum ta cheroktok pen nanglitum sonsuri asai do setame chibikok pen nelitum aphan nangcherapdun nangji pu pensi labangso pherangke amei along neli ahin pen pensi pini pherangke amei kangni along pensi ington-ikok. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.